¿Me pueden recordar, por favor, correo, canal? Y que recuerden que nos pueden también mandar mensajes privados a nuestras diferentes redes. Hola, pues muy buenos días, tardes, noches, a la hora que nos estén viendo. Madrugadas. Les quiero recordar que nos pueden mandar a cualquiera de nuestros sitios, Instagram, YouTube, Facebook y sobre todo a nuestro correo principal, sus historias, sus comentarios, los vamos a escuchar, les vamos a contestar. Es teatroesarte@gmail.com y las historias las pueden encontrar en YouTube también agregando Teatro es Arte Irma Cosío, y ahí nos van a encontrar en nuestro canal, van a poder disfrutar de este hermoso radioteatro. No deje de conectarse, creo que es una excelente oportunidad para aquellos que tienen una narración, que quieran que se cuente, que se explore y que además eventualmente nosotros la actuemos. Estamos en la mejor condición. No olvide conectarse a teatroesarte@gmail.com. Y no olviden darnos una manita arriba, compartir nuestros videos, suscribirse, es importante, con eso nos van a ayudar mucho y hay que compartirlo. Muchas gracias. Si les ha gustado, compártanlo con sus amigos. Y compartan sus historias también. Gracias.